Hasil mancing ikan bam sungai yang ada di daerahku Muara Enim, Sumatera Selatan. Alhamdulillah hasilnya memuaskan. Alhamdulillah hasilnya banyak, teman-teman semuanya. Seperti yang teman-teman lihat di dalam video ini. Jangan lupa dukungannya di like, komen, di subscribe dan share ya. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Habi dari channel saya Angler Kampung 99 dan sahabatku Sofran serta Apoy.